Kaisari bagai kemana borok bekau mani manusia kelaimani leka pora kene tung gristi kene tung ruk suk nei pang tung zora ote kuno bor samali angkai kaisa mani bono borsa kaya mari rok sar leyu amani asa bini puron emana puron kayaknya di bagai tok takung niakat pundok tangan gak apa bisa bisini di kogya oh kusung no omai kaya nukui pen bisa sedikit borok sehingga prokiti bai tongerok bolong halong bai tongerok bolong ni matai atanya na bisa sekali